Non hejong tame alangli kehai Teron sangho tame ningje-iklo. Kachesong abang Den Arong pen Diphu an lake rat kangthur akengkam pu. Rat kangthur akengkam dak Den Arong pen ha Diphu toklok an ke ekeng pensi dampo. Lasonsi che rat chingthur ponbompo, rat pen kachingki chethan abang pado ponbompo pusi chesiklo ma Den Arong pen nangcheng nangchenglo. Sitame Den Arong ahithi kilit pen mate Den Arong ahithi kepar pen ke hadak masi nelitum aphan abang nangkhangcheklo. Nanglitum chesong longle, dam longle, nomle ke suluk sodak do pu alam abangsi puthurong. Tangte non ilitum Karbi Anglong along ke Karbi alongle, Karbi ahem, labangso alongri ahemphu ke Karbi putangte le pini ilitum ereng sodak, elongle phelang kangbo, ehem nangkaparu, ehem nangpanohok nangketheng nang eman ampeng kave pu anta chesong longle pu anlo pulo tangte lapen anpar pisi ningduk nanglang. Lasi alabang ke anu kaprek an putha mathai ave, lake non Team Karbi Anglong kachari atum abidi langno. Team Karbi Anglong kachari atum abangsi labang ke parok aso aphan la-ansi kapathelo, pini Team Karbi Anglong kachari atum ta Karbi saise pusi pusitame pini Team Karbi Anglong ta la-ansi abang parok aso aphan kapathelo, parok aso aphan kapherelo, pini ereng sodak elongle phelang kangbo apor ta Karbi atum aphan ke nanghem pen nangtetri, nangse ta chepadori, chesong ta chesongri, nang-arjap ta nang-arjapri pu ansi nangpinchong thunon Karbi aphan nangkapavirji atumsi klemrong. Lasi athepi ke labangso a Team Karbi Anglong netum ta Karbi tiho, ne ta Ronghang tiho, ne ta Tisso tiho pu, Tisso Ronghang netum ta Karbi tiho, go back pu nangpuri, go back kali, alanglitum jongsi Karbi Karbak aso ahokpet pulo tangte pini laso angdeng klam jonghe law and order pini situation kroikre puchot. Tame pini law and order situation kroikre puvoiphit tame lake komatlo pulo tangte amutpi ke lake pini Tuliram Ronghang akehai atum pini kaparting abidi langno si pini Karbi atum chesongdetna, Karbi atum ase chepadodetna, Karbi atum thurdetna pu ajoine nangkebersi pini dak Den Arong ahithi along nangkhangchek. Lasi netum kaphere ta kali, kamatha ta kali, the non kachesik chedang apor alanglitum abang chiningrilo, la arnisi nini sang chetha pulo, lasi niphai 20 aphi, lone ma niphai 25 aphi ne abang ke puthotsi Den Arong pen Diphu an ketoklok, la rat kangthur akengkam rat pen kachingki kachethan pen abang ke labang ke nelitum abang chengponpo lapu jo. Lasi halaso along abang ke non jasemet pet abang ke ilitum keklem kedam, ilitum keklem kedam kapatirpi pon abang ke hala abang jasemet pet abang ke non rat atum kethur, rat atum me keprang ne kenangsot. Lasi arnisi pen pulo, pi apot ma pulo tangte pini Karbi atum alongle phelang jokjelang, Karbi avi kibu ingtontelang, Karbi atum kerem nang, Karbi atum katherak nang non adeng ingtontelang, judun ipleng un islang. Ahut isi Karbi atum ke sok punami abang non pi apotsi karat aphan itum Karbi aphan kachingthur nang ba kachingthur nang kenangse avelo. Akesung ke pini nehem arve kili, pini nereng keso nevi kibu nang pu arnisi medical college along non Sukur Sing Enghi aphan hadak admit-etlo hadak. Aso anta amehang pen anukana pini chordakdakdet. Achethok along nang nangrotanglo. Ta pini Diphu ason hemtunpi along Karbi a-headquarter along jongsi, Karbi Anglong a-headquarter haladak mata pini Karbi aphan panohai pulo tangte Karbi atum kopisi aman peng dolang. Apotsi pini kachingthur nang kenang ave tame Karbi atum ke sok punami ason alomso her her chot pu. Ahut isi kaita pulemdet, komane ning nang-oilak tahai ta, la-an arni ta ning cheberpiklo, la-an arni ta dojoi nelitum pupe. La-an arni ta itum ning cheberpiklo, ahut isi amek kekrengkre ako, avi erset prungsen ahut abang ke halaso apor thu ke me thakthak, lang thakthak, khang un-e, chesong nangnelo pon akroikre, alamso hem chedam nanglang pon akroikre, alamso sang chet nang pon akroikre, halaso arni me thakthak, lang thakthak, kachesong erset prungset, Karbi Anglong song hamphang do-an, charni jokphlot, chetoi jokphlot, chipu jokphlot, chehang jokphlot. Tangka maha kecho kejun pen angton chipu jokphlot. Tame pini halabangso khei kachinghonpo asongja, khei kachinghonpo asong atum pini konatlo keduk-et ke. Pini konatlo karjap-et ke. Pini inut nangklangkle. Kachesong aphansi pini non dak ilitum penang asong atum pini chingrum. Tame itum song pu pen anparta Karbi si chepathesi itum chingrumlo. Ta pini ke tangthu ongte pini la song keja pen pe-ongdung atum kachesong atum ase nangkangnek choidun thusi keklem thu latum. Nangkangnek choi thusi keklem thu penang a-Karbi asongja kachekrong atum. Pini atumi tumi dik amek amehang chorvanglo, erset prungsetlo, tovar angdeng along pini rat angthurpak nangchesong nangbarlo. Che arnisi avi krengkre ko, hospital admit nangkok, areng huso daklo pini rat thurpak, katovar along kachesong nangchengtanglo. Tangte pini PGR, VGR pen areng keso, angdeng angdeng, angdeng angdeng, angdeng angdeng, pi apotlo la-an arni dojoi ke. Mate pini kachesong aphan itum komane inut bak thi nangji. Kachesong aphan pini komane inut bak avi bu nangji. Laso apotsi pini rat chingthur nangkok lasi. Hala nangkebar ahe asongja atum, nangkebar ahe asong arat atum, lapen anparta hala akeng kekokrai atum aphan ta non pangthek nangpo. Komatsi akeng kekok alanglitum aphan. Lasi hala akeng ke kokrai atum anta, hala akeng ke kokrai ta ne keng nangkokdong pu jongsi chinilo pune akeng abang cheheksi non abang nangbar nangpo. Laso aphansi rat kangthur isi akeng kam pu athe ka aphong tin ningjepiklo, lake Karbi atum kasarlang padulo. Karbi atum areng keso katherak nang, longle phelang nang ki, nangkanahok nang, nangkangbo nang, laso atomon pen jongsi karat jongjongsi thur thekthe pulo tangte itum cheparok kaji kasarlang nge thai te lake anuttin ta chinilo lake kachesong padulo tame non ta. Ai lake netum asong kali ke. Lake netum party a movement kali. Lake netum asong mane keklem kali apotsi netum ke chesong londe puro. Ta pini ke song akesung, party akesung ke halak helopik alam lang. Pini a-Karbi akhei masi, a-Karbi akhei masi pini adim aklong nang-ave tanglo kesung apor nangle tanglo apotsi hala abang ke non itum anuttin ta ning chirui nangpo. Pini hala 1500 a-Bihari aphansi pini kaphere. Pini 1500 a-Bihari aphan pini kaphere, pini PGR along pini eviction klem ahe. 1500 a-Bengali ajoine pini Uttar Borbil along pini eviction klem ahe. Lasi ilitum non bang 10000 vet a-Karbi Anglong along nangkedo chot a-Bihari atum jongsi alangtum chingri pen jongsi netum ke 10000 armung do pu pen jongsi Team Karbi Anglong atum ather ithek, state government aphan ther thek pulo tangte nelitum ta lake Karbi Anglong netum along lakh phli a-Karbi do abang itum abang laso atomon jap nangpo. Lasi ethevetlo Karbi lakh phli pho Karbi ma kenangji, mate 1500 a-Bihari ma kapatheji, non Karbi Anglong laso atomon jap nangpo. Karbi atomon la-an pathe nangji, Karbi atomon la-an pajap nangji, Karbi Anglong la-an chinghon nangji, komane a-Karbi ahem longle thidamde aphrang batai suri matha nangji. Komane aphan nupak pen jarji aphrang ai Karbi kachingri pu Karbi atomon kejap phere set batai pharo batai suri matha nangkok, halaso atomon Karbi Anglong jap nangji. Lasi non niphai 25 aphi si puthot itum rat along alam abang pangdakpo, pini athe pi ke lalo, jasemet pet ke Team Karbi Anglong atum latum ke Karbi aphan kapavirji akam si keklem. Team Karbi Anglong atum pulo tangte Karbi aphan kapavir, lapen Karbi aphan pachesong un-e pin, achethe pavang un-e pin, lapu ma pajutkok langtuk pajangrui, halabangso aphansi pinchong kangtung. Lasi pini ereng sodak longle phelang nangthian ta kachesong oi pu hirjume nangpi kali, arjap oi pu kali, pini ke police daroka pensi itum tovar nangpatonsi itum nangpakhang. Lasi non abang ke rat atum thur nangpo, mek prang nangpo, ta eson pen ning karong abang ke pini Den Arong pen nangchenglo puvoiphit tame, Den Arong adung arai atum tikel kup lang nangkejunji, thesere nangkethondun pen chenglok, pirthe sonsuri atum matha joklot. Komane tangka sika isi ni nangrapdun atum ta dolo, komane kecho ason alu the pen alang pen kaprek prek thesere nangpidun atum dolo, komane lang nangrapdun atum dolo, pini komane han kejor atum nangche-o bup che-o bup si itum nang-arjapdun pak nangchesong atum ta pini dolo. Apotsi labang helo ning ke kangsam nai lapen Karbi atomon kejap kecheng ke lahelo jasemet pet ke lalo. Tangte pini nanglitum long march kedam, police atum nangkekhang mate la law and order atum nangkekhangdun ke, Karbi Anglong Autonomous kachari atum ajoine pusi pusi na. Kalang. Lake Team Karbi Anglong atum ke netum ke law and order a-situation ke lake netum ariteng ave pusi pubom. Tame law and order a-situation kali, ahokpet athepi ke pini laso 163 BNSS. Aphrang ke 144 CrPC lo. Sitame laso pen abangsi kechengsi ke la Ambani atum aphan longle kipi alam abang pachesong longledetpo. Point number one. Isi abang ke PGR alam ta kachesong abang pachesong longledetpo. Isi abang ke non parok atum areng sodak pen Karbi aphan pachingrum longledetji pu abidi si keklem. La komatlo pulo tangte akehai Tuliram Ronghang kejalin labangso sorkar mate labangso Team Karbi Anglong komane party aphan neli pu-amde. Pini BJP along keklem atum komane inut banghini kemesen atum ta do. Komane kecherap chiri atum ta do non ta. Netum hala party aphan netum pupe. Tame jasemet pet inut a-CEM lapen council kachari atum ke alanglitum chokche. Laso abang ke non jasemet pet laso nangkekhang ta alanglitum atoi, alangtum abidi kanglim pensi pini labangso nangkekhang abang nangkekhang chek. Pujo. Oh, nangli. Nangli. Kenangsot nai nangtum aphan nangpachini kangtung mate nelitum labangso nangchopha pen nangtum kevang apot nelitum ahin pen nangtum aphan suri suri akachoro pajirlo. Si labangso pherangke amei mate press conference pule puta choklo, itum thihek pen la pini labangso nangtum aphan nangchopha nangkok athe abang ke lahelo. Ilitum long walk to Dengaon to Diphu pu alam do. Halabangso akeng kam ilitum kachejor sitame pini ilitum pangcheng ponlo. Tebon sitame Karbi Anglong along jasemet suluk phodak kedokok ajoine law and order lapen administrative atum pen 144 Act a-ain abang dak pinidet dokok. Si nelitum labangso kham ke dokok pu alamthe aphuthak Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung abang lahelo. Pini jakong suri le nelitum aphan nangkham ke pu sitame ingso arhang jonghe le do pusi tame ilitum kachesong abangke kejut lapu kali. Karbi Anglong arat ning bi nangne laso aphuthak abangke. Alangtum batai isi hini si ilitum aphan nangkham ke-un choji, sitame arni ke-ong abang ilitum aphan nangkham ke lapu abangke un-e. Lasi labangso alongvak abangke pini abangke Dengang ahithi pen amatsi ilitum ington nangkoklo. Tebon sitame labangso alongvak abang ilitum continuation abang dothuji. Ilitum puthot labangso kengkam kachejor pon abang ilitum chengthuji. Lasi ilitum ahokpet alamthe abangke chethan damlo pulo tangte non apor abangke Karbi akhei atum mek prang nangpo abang ilitum abangke choningri ingtung. Karbi akhei atum mek ejang achekrong chor abang chokche pini party kepethe, dhorom kepethe, song kepethe abang kalidet nangji. Lahai jongsi ilitum chepethe rong pulo tangte ilitum isi kopulo ma po kachethak lapuson dokok. Nangli ke lapuson adhorom amonit, nangli ke lapuson aparty amonit lo nangtum kachesong ilitum nangdunde. Pu lahai hui abang chipu nangne abangsi ilitum abangke choningri ingtung. Kopi apotlo ma po non ke Karbi akhei akesung angdeng abangke non ateng langdam pulo tangte ilitum akhei ajakong ke bop pemelo. Pini ilitum alongri longsi abang aso atum arideng ilitum reng keso donnang, epran chipidun, rang chipidun rang lapuson angdeng an pidolo. Mo kevangjilang apor Karbi akhei atum jongsi mek prang unde ilitum arjap dun thip thekthe, longri longpat aphan cherai komon thekthe pulo tangte apor abang derdelo, ilitum ke kapajutsi abangke kopilo ma, ilitum ke kachedam dunji ajakong avedetsi ilitum ingphun kachehodai dun asai abang ilitum klem rongpo. Ingphun chehodailo pulo tangte lake ilitum ke, ilitum a-dignity, ilitum a so significant identities ilitum ke labangso apirthe ilitum alongri pen masi virdetji. Lake ilitum entertainment nangpo ahormu kali. Komane aphan sungdet masi ilitum lang-un phrong nangpo ahormu kali. Jui nang, chelem nang, ingnek nang pu kali. Sensitive pik lapen a-issue abang arthat pik danglo. Lapen non apor jongsi ilitum labangso ek climate kedo thek abidi abang rire pulo tangte ilitum ke, ilitum akhei kevir akrong along kedam along abangke lake arnam nangsun tu kira menang rai komon ilake. Athema ilitum si kechokche, ilitum kachingrum aning kehangre apotsi ilitum akhei ke pini thevin thevan bomlo pusi ilitum pen pu ingtung. Lapen labangso kachesong abangke, nelihin pen abang thihek abangke, thihek pen pachini kangtung abang lahelo. Nelitum kadokave chelang rapet song japo atum do-an abangke, pejo pen sitame ilitum chesong pon bomji, ilitum khei aphan, rongri aphan pejokji tik abang ilitum chesong arjap thipji labangke. Lasi Karbi Anglong arat do-an sitame ning bi nangne ilitum la pini labangso akachesong ke lake kangton kalilang. Sai jokje nangkham khe ta thek sitame democratic a-country along pini democracy aron kapavir ajutang abangsi non nangbat bom tanglo. Labangso ajutang aphan jongsi itum peremji pulo tangte rat thurvek nangji. Athema democratic adet along ke rat aphan si kapathe, rat ajakong si kelang. Phi rat ajakong abang ilitum chelangvek nangji lapen rat atum ingsaivek nangji. Lalu pulo tangte ilitum jat ajakong langno aphan sitame itum perem unji, pithi unji lapen pivir unji pusi ilitum ning chethe do. Lasi kangton kalilang ilitum labangso kachesong abangke, kevangjilang apor ansosi ilitum chesong pon bomji lang lalo. Tate komantu ani lo nanglitum puthot. Non amat nelitum labangso aphuthak kachingvai lapuson avelang, chingvai daprangpo sitame dothupo. Prapjin. Laso continuation abang ilitum dothu, labang dothuvekpo. Prapjin pen. Prapjin pen. Arum si kang, ya, deh. Ek minute. Pini nelitum Den Arong pen chengsi Diphu an kevangji alam dolo. Bonsetame non Tuliram Ronghang kachari pon asorkar Karbi atum akangsai longdetna, Karbi atum amek prangdetna pu halabangso kaphere mate Karbi atum aphanta akangsai pingtungte ajoinesi nelitum aphan pini alangli raikom sai kingtoisi nelitum aphan hadak kachesong abang nangrangkha dunlo lapen apadam longledetlo. Lasi laso aphuthak abangke ningduklo je Karbi atum non biphit budet aphi setame ehem pen bar longle, SHB longle pulo putangte non Karbi Anglong Autonomous Council kedo ta kopi ale si dole. Komat apharman lo alanglitum kangnipi ke? Karbi apharman lo ma, mate Miya atum aphan lo? Mate labangso Karbi Anglong Autonomous Council lone Miya Autonomous Council asonsi mandetlo ma? Labang lo nelitum karju kangtung abangke. Lasi nelitum non la kachesong pu abangke kangton lapu kalilang, isi suspension pu atenglo, athe pinan atum nangpasiksak dun dolo, law and order enforcement, law and order enforcement atum ta, authority atum ta lapen chenglok district administration atum netum aphan kham kethiplo. Lake anu kaprek lo, Tuliram Ronghang kehai si alanglitum aphan lamtoi ipi pusi netum ahin pen alangliphan arbok dam ingtung. Lapen non ilitum theklongpo, ajat ahin kachesong puno kesung pho pusitame non ke amuk a-KSA si kesung pho le, amuk atum si kepho le, lapusonsi alam nangleroklo. Lasi labang hinupiklo. Athema non abangke Karbi atum akesung pu abangke halabangso message abangke damdedetlo. Parnisi ajong le ilitum theklonglo. Monit chingrumpik nangji tema. Diphu hithi along setame haladak along abang ta song ni song thom bak si lapuson chingrum chom lapuson do-ikkoklo, lasi lapuson le jongsi chethak bomlang putangte mo kevangji lang arni abangke Karbi akhei masi virkokji lapen emethang edet elongri alongsi ilitum ke refugee ason nangmandetji. Ilitum pinpur dam, Bharat alam setame ilitum chethan dam history along ketok alam do. Je British atum ladak along ilitum India det nangkacherai ke alanglitum akaprek pu kali, a-kingdom sengpiklo. Akaprek kaprek kingdom senglo. Jongsi halabangso kingdom le alanglitum attack, British atum attack dam batai akaprek kingdom atum ke, o netum kingdom le nang-attack te le, netum kesung phone te le pu. Lason le thotsi divide and rule policy si non BJP sorkar atum nangjapikbomlo. British atum dam-etlo tema, setame alanglitum a-policy si ka-adopt dunsi lapuson nangklem-ikbomlo. Non ne KSA atum si phovang, netum phophe pu. Hala Karbi akhei atum avi kibu pu ke alanglitum non ke a-message beli damdetlo si. Non labangso amek kapaprang dam mate Karbi atum sungpiklo, Karbi atum si non arjam song party dhorom pu chepati nangnelo pu message kapale damji aphansi netum rong asor pen chenglok, nihang nirep nijang angton Karbi Anglong humri damji pu aphansi netum chesik chedang-etlo, lasi kevangji lang arni abangke nelitum chethan ponpo Karbi akhei atum pen lapen nelitum setame hamphang asong kachari, hamphang asong keklem atum setame kopi kechokche do ma labang chipikeng pon lapen nelitum setame chikobir ponpo lapen kevangji lang arni thirthip a-permanent solution kopisi meji ma labang nelitum klem ponpo lapen isi ning kangsamse Karbi Anglong Autonomous Council pen non hejong a-order kapaklang mate hala closure notice kapaklang ma labang ning samse thektiklo. Kopi pulo ma huladak along abangke kangthan abang inutvet. Kopi pulo kangthan inutvet ke? Ingthanji pulote hala block number 12 ne, lot number 12 lo ne pitong ne hala abang ingthan labangji pusi nelitum pudamji. Athema hadak kedo-an atum ke criminal abang kacherapdun dolo. Kopi pulo ma arnisi Nojorul Islam pu inut ilitum akorte nibonglo, epai, nipai, apai, mane apai prekjam sa nibong pu ateng lo, athema kedamtang arni sa neliphan i-i pusi nangchekamlo, kaike nangchinghonpik. Tame pini hadak along abang ta nangthupi ak-ak detlo, non kopilo keklem abangke hadak bojar committee pen chenglok kaprek kaprek Karbi atum song atum damlo, arjudar pater tok damlo, setame halatum kacherai lapuson do-ikkok. Amen thandak ahi. Lapen address athandun ahi, alanglitum kacherai komdun dokok, lasi neli pudamji abangke hala ke Nojorul Islam ke Karbi aphan nangkechorveklo tema setame kacherapdun dokok ba angton criminal apot angton la number 12 mate lang-ok abojar ame ingkir kling nangji lapen la do-an ave-an abangke Karbi atum aphansi piponlap nangji pusi netum ahin pen ke choningri pon padikrimlo lapen jongsi kroikre bomlang pulo putangte ladak pensi klangdakpo Karbi Anglong Autonomous Council ke Karbi akhei apharman kali, lake alanglitum Tuliram Ronghang kachari pon a-council le mia apharman pusi netum ahin pen jongdam nangkokpo. Ne avi avi oti komat le. Lam ningje he. Ot avi o neke. Kali ni live. To. Kaningje nangji an, lapen kethan nangji an, lapen Karbi Anglong solangdo arat aphan an kepachini nangji alam an tame nelitum aphan nangkeja asonlo, peklem rapet, korte Teron asangho, KSA along klembang alangli. Tame penang an Karbi Anglong solangdo arat aphan pachinilo, pini kachesong pon nangkok alamthe. Lapen dak Rongphar sangho akehai alangli setame Karbi Anglong kopusonsi non kedambom, Karbi Anglong, Karbi akhei, koloso angdengsi non kedo ma, ilitum aphan kaphere meme angdeng tong kedo ma, lapen akejok van along tong kedo ma pu alam alangli klardak pen thanlo. Lason thakthaksi, Teron sangho akehai setame than pachinilo. Je Karbi Anglong Autonomous Council akeja atum kopusonsi non komat akhei aphansi keraikom bom ma, alangli tame labangso aphuthak thanlo. Lasi neli abangke ethenat asonsi kejongdun kangtung, ba kaningjedun kangtung abangke, neli abangke Karbi Anglong Karbi, itum Karbi akhei, tribal. A tribal atum aphan lapen non tribal alam si neli ke pu-ik dakpo, neli ke komane Miya inut aphan ke pupelo, mane Bihari inut aphan pupelo. Ilitum aphan ke nangketokpi, ilitum a-council along kachari nangji aron abang si nelitum abang ke thekthe sitame pudun ingtung. Council atum aphan. Council atum abang Karbi Anglong kachari, det kachari. Non kedobom Team Karbi Anglong pu, kachipu. Jitu alangtum ke kangtang kangsak, kethek kere pu kachikrongdong atum. Lasi dak Sixth Schedule aron along lapen council keja aron abang latum arkanjet titi ma. Langledet titi ma, jakong horang, alangtum theklo pu amat labangso ninghang aling tong keklem ma pu abang si nelitum ahin pen abang arju ingtung. Jongsi thekse reset pen, council kachari aron ateng pen, jitum Sixth Schedule aron ateng pen, jongsi alangtum chari chalon pu asonte, pini labangso Karbi Anglong along, pini labangso Karbi akhei along, bang aso atum chujeng thek ta ilitum aphan nang-arjap her abang hai abang ave. Pini Karbi Anglong Autonomous Council jongsi methang aron atang chi-ot thip pu asonte, council kachari nangji a-constitution ateng jongsi alangtum chari thip pu asonte, komane aparok vang her her si Karbi aphan nang, ilitum aphan nangke-ot chom, ilitum aphan nangkardep prat, ilitum aphan nopak nangthu-akji pu abang ke latum batai kep, batai suri, batai pharo alangtum mathap nai la. Seta pini arni kopi apotlo ilitum aphan labangso bang akhei atum nangpherere pin pen ilitum aphan bang aninghang aling itum aphan ketur kesak abang ke. Lapusi Karbi solangdo arat aphan kachiningridun kangtung abang ke, pini akachisong, pini akengkam kachijor abang ke, lake longle phelang chiraikom lonang, lapen khei, Karbi akhei longri, ilitum Karbi akhei aphan abang chiraikom thip lonang pu akemang pensi pini ladak Den Arong lapen Diphu an ekeng pen kachijorsi anuttin a-Karbi arongtin, aruptin, kethek kere lapen bihek amumar aklim angphar atum pen, kekri kesar atum pen labangso bidi sore ensi Karbi akhei kosonlo kejokpo, Karbi itum methang alongle phelang, parok konamana atum ithi-etlo, kopulo itum kachiraikompo, labangso kachingki kachethan, labangso emek kephrang dakji aphan, labangso itum a-Karbi Anglong, ilitum a-Karbi alongle, ilitum akhei kachiraikom thipji abidi ajakong kosonlo pusi labangso kachingki kachethan awareness chiroktok kedoji aphansi nelitum labangso akengkam chijor, kechijor pangchenglo, bonsitame, pini sitame lapuson si nelitum aphan kebeng kephan alanglitum nangpangchengdun tanglo. Seta don atum, Karbi solangdo arat atum, nelitum ladak thitok thitak pule nelitum kaphere le nelitum kangton kali. Kaphere le kangton kali ti. Seta nelitum bihek seta nelitum man abang pangbobe. Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong Administrative Department, Police, Army atum aphanta netum ke monit mati. Nangtum bujije tame netum ke buji. Apotsi netum ke respect kepi, aman kepi. Thalang. Lapuson ahukum dokok apot nangtum alomso ingtontha. Netum labangso alam arju. Apotsi netum kangton. Kaphere kali don atum. Athe rat atum ta nangmathanon. Non ladak labangso ahukum damlongle, hem pen barlongle, nangtum armu ke-ong chingrum longle, chijeng longle pu ahukum pidet aphi nelitum labangso kachisong honkram akengkam nangchijor atum ke nangkephere atum kali pu abangke nelitum Karbi Anglong arat atum aphan pachini kangtung abangke. Lasi council atum aphanta nelitum abangke pachini kangtung abangke. Nanglitum sonsuri abidi nangklem monti. Nangkaphere, nangkether pu abangke nangtherri, nangphere abangke nangpherere netum. Sitame man nangpi. Nelitum nangchopu ta lapu mati. Karbi akhei aphan pejoknon. Karbi alongle Bihar pen kevang a Bihar atum, a Bihari atum aphan, Rajasthan pen kevang labangso a Marwari atum aphan, Bengal pen kevang a Bengali atum aphan, nanglitum ane patheri, alom patheri. Kepiji aron ta ave. Lake council Karbi atum le kachitok constitution ta kalilo. Ha India sorkar pensi ilitum aphan nangkethikpi aron lo. Aron otra, laso aron ateng pen Karbi akhei, Karbi hamphang aphan pejoknon. Karbi alongle netum aphan nangroi, raikom thip nangpo, council ajakong pen pu. Pini nangli ajakong, neli ajakong. Bang ta nopak pensi nathu ma, ilitum ta nopak pen thudam nangpo. Labangso akechesong abang ke chokche. Athe ladak ke democracy, democratic a-country apotsi aron si kethe apotsi aron ateng pen chesong lonang. Lapen labangso aron kechesongji aphan ke council along ke ilitum aphan labangso ketokjir ke dolo. Lapusi council kachari kethe keding atum methang akhei aphan chinghon ra, methang Karbi akhei aphan raikom tha, methang Karbi alongle, Karbi Anglong alongle aron re pen neli kepudetpo. Bihar pen, Rajasthan pen, Bengal pen kevang atakun vo-ak ahur nangkanghuthip Karbi Anglong athe asok asang, hadak pen kevang avo pri vo chet, labangso atakun vo-ak nangkanghuthip pen nangkechopi-et avo, labangso atakun, labangso avo-ak, labangso avo pri so avo chet, council atum plungon pu abangsi nelitum ke kachopudun. Aron do, keplung nangji aron do. Lapotsi nelitum abang ke labangso kachesong pini abang ke nelitum kepangchenglo, lapen rat atum aphan kachiningri kangtung abang ke mek prangnon, thurnon, nelitum le kachesong kepangtang, lapen labangso kachesong nelitum si pajutji, labangso kachesong ke nelitum rat along kachiklangji, la emahang kachiklangji aphan nelitum kachesong hongklam along kengkam kachiyor kali. Karbi akhei virpoti, Karbi akhei jutpoti, Karbi akhei nangprai tangloti, Karbi alongle abang nangthi-etloti, Karbi alongle phelang abang aron re pen nangchirai varretloti, Karbi aphan idong thiploti, Karbi aphan abang parok ahom atum ichodetloti, labangso ahi-i atum, labangso vo-ak atum, labangso atakun atum nanghuthip-loti. Plungnon pu abangsi Karbi ning isi donang, ingthin isi donang, evi isi donang, mek prangra jakong horang itum chiharjak lonang, solangdo Karbi arat an ilitum epeng dolonang. Lapusi Bihari nonhet ilitum akorte Rongphar sangho pulo. Suri kevet a Bengali, a Bihari atumsi ilitum council aphan kether un pulo tangte, kopi apotlo rat atum Karbi akhei atum dak monthi pemetha, arju pemetha, suri kep, suri kep a Bihari atum aphan phereduk council atum eviction haihedet PGR VGR alongle along. Tar mane bangke bang suri kep along epeng vetsi kedo. Epeng vet kedo, labangso majority kedokok ajoine klemdam haihedetlo. Hadak klemte remdet na netum arleng the cholongledetpo. Labangso kaphere mati. Vote bank pusi puji ma. Vote bank pu nangkokpo. Lasi labangso bang ningke suri kevet amonit kachingri ajoine lapu-an ajakong thete Karbi non helitum arong phara sangho pulo lakh phli a-Karbi do. Ilitum ke kedo pason chom krai ajoine, kamatha kapason krai ajoine methang Karbi aphan ke aman avedetlo. Lapusi nelitum labangso akachiroktok awareness a-program lapen labangso longle phelang lapen khei longri methang akhei aphan kachiraikom nangpo kengkam kachior abangke Karbi atum suri lakh phli a-Karbi, lakh pho kedo Karbi ta ning isi do nang. Chingri lote bang ta epherepo. Itum ta jakong longpo, itum ta ja horan longpo. La-an si ilitum Karbi akhei atum rengdok rengni longpo. Lapen ilitum methang alongle phelang abangke pejok unpo. Det longri, itum akachingrum, itum ning isi, itum ning ingthin isi kedo pensi khei longri ke klar unpo. Khei longri methang alongri abangke jok unpo pu kamatha pensi pini nelitum labangso kengkam kachior pangcheng abangke. Lasi don atum, rap atum, lapen Karbi solangdo arat aphan nelitum kachiningri atum abangke pini labangke nelitum alomso kechon hekhek pen le kejutji lapu kali. Nelitum labangso abangke ningkan kangthim, Lapen nelitum labangso message tame pinangkokpo, athe latum jakong horang abang ke alangtum ke arleng kethe kecholong ajoisi alanglitum ke jakong horang kachepherjang mati. Apotsi labangso ajakong ilitum kepabobji ke ilitum la vote epak abang ke itum chematha pemenon Karbi Anglong arat atum. Phere nangne lapen labangso vote epak ajoine tangka maha pen non abang ke abatai abatai chijor nangne. Nelitum kipuji abang ke. La vote epak si ilitum alongri, ilitum alongle tame ilitum jok-ipo. Labangso vote epak pensi ilitum akhei Karbi akhei ajakong vang-ipo. Pini parok ahom hala mumchai abang, ok chojor chot abang si Diphu a-capital kachekronglo ti ladak. Asohorpi kachekrong along bang ladak Diphu town along arjap lunsi inut a-Karbi aphan, lata KSA along keklem amonit aphan song pu chinilo aphi. Pini KSA ta pulo tangte KSA asong konatsi aman ke dolang. Lasi nelitum abang ke Karbi lo, Karbi si aman kangbolo ke. Ente, ilitum labangso aman, aman kangbo ke komantu lo itum kachepleng tholang ke. Lasi nelitum abang ke labangso akachisong East West Karbi Anglong, Karbi Anglong alongle phelang parok kona arideng kedam-et, lapen parok kona alanglitum aron re pen nangkethi-et alongle phelang an puthot Karbi arideng chevang thu nangpo, Karbi atum chisongsi, ning isi, ingthin isi, chingri si, chito si, labangso longle phelang abang ke aron re pen kedo atum aphan ke ilitum rat thurpak si itum klem nangpo. Council aphan chokha nangnelo. Council atum ke klem sekthelo. Council atum ke klem haihelo. Athe latum ke Bihari akengpak arum si do. Marwari akengpak arum si do. Mane ami amumchom akengpak arum si do. Pule jongdet nangkokpo pini arni. Athe pini nelitum akachisong along inut ami a Karbi aphan thu wok ajoine pini Karbi Anglong, East West Karbi Anglong along alangtum la 144 pidet. Rat atum methang ahem thiko pen itum chingrum longle, hem pen ta bar longle se. Lapuson angdeng si vangjuilo. Pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council pen lapen Karbi Anglong Administrative Department atum ke Karbi aphan le kirai kalidetlo, pini thekdak alamlo. Ha ladak Bihari, Bengali, Marwari atum aphan a protection, a protected abang si dak ke nangklangroklo pini arni abang ke. Lasi solangdo Karbi arat ado-an aphan tame nelitum ladak pini kachisong arat atum pen kachiningri kangtung abang ke labangso kachisong pini aphan ke nelitum manpeng pangbobedet si council keja kethe keding atum Karbi Anglong kethek kere atum aphan aman pangbobe ajoine si pini nelitum alomso aphan ingtonlo. Sitame labangso kachisong abang ke non nini nithom aphi abang ke puthot nelitum pangcheng thupo lapen nelitum labang ke aphi kechiruji kalilo lapen ke longle phelang lapen khei longri jak